Nyob zoo, rov qab nyob rau nej dua. Hnub no ces wb, nag hmo ces kuj tsis tau kho laib cas ces hnub no wb rov qab tuaj luaj ntoo yas dua. Phua nrov, nej wb luaj luaj ces cas kuj tsis nrov thiab, cas los los roj tas zog ces wb mus tsev na. Ces nag hmo wb ho kho tsis laib ces wb tsis tau tuaj, hnub no wb mam li tuaj luaj, rov qab tuaj luaj dua nej os. Los nrog wb rov qab mus luaj teb dua. Qhov koj ces pav li ko no los? Ok, ua cas li tshiab mas thiaj li xwb yom. Cov roj koj tag nrho na. Ua lias yas no pem loj kawg. Qaij leg. Los nag tas zog li, hnub no los nag tshauv, wb thiaj tsis sab yom. Cov txiv tsev nws tseem nqa roj los hliv rau wb luaj teb tsuag tas ces yuav rov qab mus dob nplej dua. Chuav roj rau. Nws wb luaj luaj muaj ib tug sau ntawv rau hauv tias, daim wb tso na, nws sau ntawv tias luaj, txhob luaj li ko ib yam raug koj. Hliv zoo thiaj kav ib hnub. Ces noj xoom thi huv si, xoom thi ntsuab los. Mas kho kho ntev loo. Lub tsev nag no mas luaj tsis tshua sab yus yom. Ua tsi, puas tshuav, tseem tshuav ntau a? Txaus luaj tsaus ntuj thiab os. Nws tshuav me no na. Ces tus txiv tsev kuj luaj luaj yom, kuj luaj luaj ces nws, wb twb tsis tau laib luaj li, wb tuaj txog ces lub cav nws tsis nrov na. Lub cav, lub tim cav yeej tsis nrov tsis laib li lawm yom, ces nws rov qab pem tsev pais nqa cav tuaj no. Nws pais nws tsis txawj tuaj li. Tas nyob nram no, kuv twb muab luaj luaj, kuv twb luaj laib no ntau los rau puag tom no thiab. Nws yeej tsis txawj tuaj li os. Ib leeg kuv tsis tau luaj li. Lawv hais tag los hais dua li os, tsis muaj leej twg pab yus ces lub neej no nws thiab yus ob leeg xwb yom. Muaj dab tsi los wb niam ob leeg pais. Yus lub neej txom nyem ces tsis muaj cav luaj nroj, qiv lawv lub tuaj xwb los tseem puas tseem tsis nrov thiab. Tseem tsis nrov thiab, lub neej no yuav txom nyem mus txog thaum twg lawm. Tuaj luaj kuv cov yas mas kuv nco kuv me tshaj plaws li. Nco kuv me tshaj plaws. Luaj luaj tes to tag li. Luaj luaj tau hlais tes tes to tag. Pais ntev luaj tsis txawj tuaj thiab. Yus ob leeg luaj os. Tuaj no kuv nco kuv me tshaj plaws. Tos cov laus tias yus mus ua neej yus thiaj paub no los tiag. kuv ib leeg ces kuv luaj lawm ib qho tom no thiab na. Ib leeg nyob teb no twb tsis tau luag li os. Pem tej pem hav zoov nws mus tsev ntev luaj tsis txawj tuaj. Twb tsis tau luag nyob pem teb no li os. Kuv luaj qhov ntawm no yom, luaj tom no, tom no los mus. Ces kuv kuj luaj lawm ib qho ntau tsawv thiab rau qhov tias tos cav ces cav twb luaj tsis lawm ntau npaum aus txuas yom. Cov nroj no siab siab ces aus txuas ces zoo luaj tshaj plaws, aus cav los koj tseem, yog lub cav puas puas li no ces koj tseem kev luaj kev kho cav ces twb tsis laib yom. Kuv ib leeg luaj xwb na, tus txiv tsev nws tias nws mus, wb tuaj ces wb kuj xav tias lub cav luaj tau ces wb tseem nqa txuas tuaj yom, ces nws kuj yuav mus. Tag kis no ces wb tiv tiv saib cav ces nws mus tsev nws mus nqa cav tuaj tab sis mas yog yeej tsis pom nws tuaj li. Ua tes to tag tes mob tag li os. Tu siab li os. Tu siab tshaj plaws. Lub neej nws yus ob leeg ua. Tu siab li lawm, tsis xav piav li os. Nej pom nej sau ntawv zoo zoo los txhawb siab rau wb thiab na. Ces twb luaj los li no, cov liaj ntoo ntawm no pais. Kuv ib leeg mas tsaus tsaus thiab mas kuv tsis tau luag li. Kuv txiv tsev yeej tsis txawj tuaj li ces kuv yeej tsis tau luag li, kuv lam luaj xwb os. Yeej tsis tau luag luaj li. Nws tsis txawj tuaj ces kuv twb tsis tau luag nyob tag nrho li. Ntawd xwb os, los thaij thaij me me no rau nej saib, ib teg kuv tus txiv tsev tuaj no ces mam rov qab los yees rau nej saib rau na. Luaj tes to tag tes los ntshav liab ploog. Tau lawm tes mob tshaj plaws li yom. Tsis muaj cav luaj ces aus txuas ces ob leeg. Cav los qis lawm li ces cav puas puas ces ob leeg luaj na. Kuv li ntsia nrad los yeej tsis pom neeg tuaj li os. Tus txiv tsev cov neeg ya ces cov zoo zoo ces luaj li no. Muab luaj tas mas ya mas du lug li no xwb yom. Es kuv yuav rov qab mus luaj teb dua os, tsis muaj leej twg yees kuv ces kuv mus luaj teb ib pliag tus txiv tsev tuaj yees mam rov qab yees yees rau nej saib dua na. Ntsoj fab fab kawg li os. Kuv rov qab mus ua teb na. Rov qab mus ua teb. Tsis muaj neeg yees kuv ces ua teb os. Txiav nroj li no yom. Luaj teb kuv me sab plaws tsheb no, tsis muaj ib tug tuaj nrog luaj, kuv me tuaj nrog luaj. Tos luag tej tias yus niam thiaj hlub yus no los yeej yog tiag tiag na. Yus niam yug yus ces hlub yus sab plaws, lawm yus cem yus los lawv yeej hlub yus yom. Nej cov tsis tau mus ua neej ces kav tsij hlub hlub nej niam nej txiv os. Luaj nroj na. Sab tes tuav koob sab tes luaj. Pab pab li no lawm. Yog muaj nyaj, yuav neeg tuaj luaj ces cov niam nroj lub nroj no ces tau liam li tib neeg tuaj ntxiv ces tau luaj ib hnub tag thiab. Cov pem tsev ntev heev plaws li os. Sab tes luaj sab tes cov no ces Zoo li no xwb. Tam sim no ces tus txiv tsev kuj tuaj na, nws kuj tuaj ces wb ob leeg luaj, kuj ob leeg luaj thiab. Koj pais tim tsev koj nqa kiag txuas koj tuaj kiag, cav huj xwm ntev plaws tiag. Mas no ces cav puas ces lawv yus lub cav luaj. Sab. Kuv mas ntsia nyob kev tsis pom koj tuaj. Lub cav mas coj mus kho ib hnub kuj kho nkaus kuj lab. Tuaj no mas wb paub ces wb twb nqa txuas wb twb tuaj yom. Ces tag kis no tseem muab khuam tuaj ces tuaj txog teb ces twb tiv nrov, ces wb txawm rau roj rau tso mam li luaj no ces rau roj rau na has. Ua cas cia li tsis nrov li ces mam li mus nqa txuas tim tsev, xeem tuaj luaj. Xeem tuaj luaj na. Npaj no os rab no ces txom nyem dhau. Tab sis rab no mas qeeb qeeb los luaj lawm zoo os. Luaj lawm qis qis, lub kom qis qis os, thiaj tsis hlav, kuv cov kuv luaj qis heev os. Tab sis rab no nws ho luaj qeeb zog rab ntawd no ces lub cav luaj nroj ntawd no ces cia luaj seb no luaj tas cas. Ua txuas luaj, koj txiav kiag luaj qis os. Qhia koj luaj teb, koj twb keej. Cov tauj ko mas txaus ntov kom qis, me tias kom tseg es cov tauj phais tseg ha. Tsis tseg li yom, ntxoov ntoo, ntoo tsis loj yom. Tias tauj phais phais cov yuag txiav cov yuag tseg cov. Tsis, hnub peb tuaj txiav, ntawd tuaj luaj ntoo ya thiab los? Luaj qos los. Ua tiag, qhov ko tsis muaj ya no los. Ib tsob tom ntej tom ko, tom koj taub hau tom ko, tom ya tuag tas li. Nyob nram qab no los. Tuaj yuav mus saib cav tso no. Ib tug aib tus dab laug ntawd, dab laug Hmoob Yaj. Tuaj saib cas tsis nrov li, yog tim qhov twg na. Nws tuaj saib, nws tuaj pem teb ces kom nws tuaj pab saib rau wb no, cov me phooj ywg sawv daws. No ces kho kho tsis laib cav ces ua siab ua tes os. Koj txiv, txawm yus yuag yuag los tsis muaj cav ces ua siab ua tes luaj na. Es nco ntsoov tias tsis muaj leej twg pab yus es yus tau ua yus na. Es dab tsi ne, cav puas ces yus mam ua yus mog. Tsis muaj nyiaj yuav cav ces yus txom txom nyem ces yus mam li ua tes xwb os, sim yus ua dag zog luaj na. Tu siab khuam. Lawv, koj txiv, ob peb hnub wb txhob cia ob fab no. Qis qis es wb tuaj luaj tsuag luaj tsuag. Txhob cia ob fab no yog. Yog, cia ob fab ces. Nco ntsoov tias koj thiab kuv wb ob leeg xwb na, ob mam ua, tsam muaj kab kab no. Koj twb tsis rau khau raj thiab ne, tsis muaj khau raj koj rau thiab ne. Pais yuav ib txhais koj rau yom. Fab tiag, txiav qis thiab tsis paub fab. Txiv yawg lam luaj mog. Ya pem ko, cas nrug deb lawm qhov no. Ua tiag tiag mas ib tsob nyob no. Koj saib mas liau los no yom. Ces tuag. Ua cas wb cov ya no liau yuav dav luaj. Hnub li no los. Dub mas dub nciab. Sij hawm no ces wb kuj luaj ib qho los mus rau tom no. Tom no thiab yom, ces wb yuav mus luaj tom no, ib kab tom no tuaj thiab. Nej ho los caum caum nrog wb mus luaj ua ke, muab cov dej no txiav. Koj lias koj mas koj. Nco ceg no ntau, muab txiav. Rau tod. Cov phooj ywg, wb luaj luaj ces wb kuj luaj tag ib lub me nyuam luag thiab ces rov qab los tauj ntawm lub luag nag hmo uas hnub ib kuv luaj tso tseg no yom. Kab no, kab kuv luaj tso tseg na, kab nram no, kab no yog kab uas hnub ib wb tuaj luaj thawj thawj hnub yom. Ces wb luaj faib faib ces wb luaj tso tseg no ces wb luaj nce los rau puag pem luag no ces wb luaj luaj tsis tau tag ces hnub no wb muab kheev tag ces wb ho los luaj tauj qhov no rau tav no rau puag tod. Fab fab kawg li os, tsis muaj cav ces o tes no ces sab kawg li, cav los puas thiab ces tiv tsis nrov li ces xyov yuav cas li cov phooj ywg. O tes luaj no mas yeej luaj laib zoo kawg lawm ntag tab sis qab qeeb heev thiab uas luaj tsis qig li na. Ho koj o cav no mas txawm loj loj no los koj o cav ces koj nplawm tsuag nplawm tsuag pais ces nws qig heev. Ces hnub no wb luaj seb ho puas tas cas, luaj tsis qig li. Ces noj su tas ces tus txiv tsev wb kuj so ib pliag yom, ntuj los nag ces wb kuj so ib pliag ces wb ho tuaj luaj thiab rov qab tuaj luaj dua na. Tsis muaj cas li os, txuas luaj li no xwb tiag lawm. Kev luaj kev nplawm li no xwb os. Ces ua tej tes to tag li, tsis rau lus mws ces tes to tag. Sab tes zoo no tag li, twm hlwv thiab. Luaj tsuas tas koog no he, wb yuav luaj tom ko los tom no. Nroj siab tiag tiag yom. Luaj maj no tais xob pub nroj loj loj no yog. Cas peb ib me peb tuaj luaj thaum lub 10 hli tsev no. 10 hli a, luaj tag lub 10 hli, 11 hli peb thiaj mus 9 hli sub yom. Yog kawg yom, 9 hli. Puag tsev no thaum lub 9 hli los. No ces 3 hli 4 hli ces rov qab tuaj luaj mas. 3 hli 2 hli ces rov qab tuaj luaj dua. Tau pub nroj loj loj no luaj tsis qig lawm. Tsis muaj cav ces zoo no mas. Tsis muaj cav ces zoo li no xwb os cov phooj ywg. Mus qis ua tej cav xwb ces Tej lub zoo kuj zoo, tej lub tsis zoo ces zoo li no. Zoo li no ces yeej ua tsis laib li. Yus dag zog. Luaj koj tod. Yus lam peem yus, luag tau li cas los yus ua li ntawd. Muaj cov pab yus ua ces yus ib leeg xwb ces yus los ua tau tej yam kav liam ne yom. Tsis muaj tus pab yus li ces ua dab tsi los yeej yog yus ib leeg na. Ces ntshaw kwv ntshaw tij los ntshaw tej lub sij hawm zoo li no tau sib pab xwb yom. Tab sis zoo li yus ces tsis muaj kwv tij thiab ces tsis muaj leej twg pab yus li. Yus ib leeg xwb, ua dab tsi los yus ib leeg ua xwb ces muaj tshaj plaws. Ob leeg luaj ces nqus daj yus luaj yus li no. Koj txiv, cav puas es lam ua siab ua tes mog. Es lam ua tes luaj luaj. Txhob tu siab mog. Tu siab rau yus tus kheej xwb. Ua cas tu siab yus tus kheej? Tsis txawj khwv. Yog ua cas tu siab rau qhov twg? Tu siab mus rau qhov twg los? Chim siab. Nws tu siab tias nws tsis muaj kwv tij. Puas yog? Tu siab tsis muaj kwv tij thiab tu siab tias ib leeg ua dab tsi los ib leeg ua, tsis muaj tus pab li na. Thiab tu siab tias txom nyem. Tu siab qhia tsis tau rau nej, leej twg xav paub ces hu los nug nws na. Yog, qhov no yog hav npau txhov yog. Nquag tiag, nquag no twb tsis tau no. Lam ua mog, yus ib leeg xwb es yus lam ua. Twb muaj kuv pab koj thiab. Yog tsis muaj kuv pab koj es koj ib leeg koj yuav ua cas? Koj mam ua koj nyuj nyo nyuj nyo. Nws ib leeg los nws maj mam ua nws li. Nroj ces pab mus no na. Siab tiag tiag, nej los pom nej xob thuam thiab. Ua zoo raug ko taw. Yus yog ntseeb de qab nplooj lam ua, maj mam ua, txhob tu siab. Tu siab na, tus txiv tsev nws tu siab rau nws tus kheej no, xyov yog tu siab rau qhov twg li. Tu siab mus rau qhov hais tias tsis muaj me nyuam los yog tu siab mus rau qhov tias txom nyem los yog tu siab mus rau qhov hais tias tsis muaj kwv tij peb qhaub no. Los koj tu siab rau qhov twg tshaj plaws? Coj peb pais noog da, noog kom laib da. Los koj tu siab rau qhov twg? Qhia los. Tu siab heev. Tsob nplooj ntau ntau koj wb tsob sav los tsob. Tam sim no yog kuv tus niam tsev los luaj, ua cas npog lawm cov qos. Lawv ob leeg luaj mas sab tiag tiag li os. Leej twg nyob ze tuaj pab wb luaj. Sab tiag tiag. Ntawm peb teb chaws no ces 5 moos ces twb tsaus ntuj lawm, kab tsaus ntuj twb quaj ces wb yuav pais tsev, luaj tsuag koog koj yuav pais. Yim luaj ces yim haj yam luaj mus ces tsis tias mus no ces yeej tsis tsum ces mus tag kis mam li rov qab tuaj ua rog nrog koog nram no. Koog nram no mus rau tag nrho fab nram no na. No nrad ces kuj txawm tsis deb tab sis tsawg xwb tab sis fab kawg li ces thiaj li qab qeeb. Kab tsaus ntuj twb quaj quaj. Hnub no ces tuaj ua rog nrog tauj thiab nrog koj dais. Ua rog. Sib tawm tsam hnyav kawg. Wb tawm tsam yeej coob kawg yom. No pem los nram no, koj sab tes zoo cas? Mob heev koj. Ib chim ntshe wb pw tsaug zog mob sab npab heev. Li tej laus hais, tes tawm tus ntshav ces thiaj tau hnav, tes tawm tus roj ces thiaj tau noj ces li ko. Nws cas koj tawm hlwv ntau na. Hello, ntov tsob tauj kom tas mus. Pais tag kis mam tuaj ua rog nrog koog no rau nram lub pob zeb loj. Pais tag nrho qhov no rau tod, tuaj ua rog tag kis tuaj ua rog ib hnub laib li cas yom. Saib wb ho ua tas li cas, tag kis mam li ho rov qab tuaj zom rau nej saib dua thiab os. Pais. Cov phooj ywg, no ces wb coj nej sawv daws nrog wb ua teb li no xwb os. Tsis muaj cav ces qhov tes no xwb ces, hnub no ces ob leeg ces fab fab muaj pom no, ces tsuas ua tau li no xwb os. Tau qhia no rau cov phooj ywg sawv daws paub na. Hnub no ces wb luaj laib li no xwb, tag kis pais tsev, tag kis mam li rau. Ces wb kuj luaj luaj no ces wb yuav mus na, tag kis peb mam rov qab tuaj luaj dua yom. Peb pais tsev lawm, peb mam sib ntsib dua rau lub sij hawm tshiab los yog caij nyoog tshiab dua thiab na.